Mahauta mga idol. Ito yung ulam natin, no? May konting crispy. Tapos mayroon tayong sili. Yan, mahauta. Sarap. Yung sili ko, inubot ng ibon. Lumapit pa yung bangaw. Kakainin kita. Ito hinog. Sarap. Grabe. Kalami. Malaki. Pang ano yun? Pang apat. Pang lima. Yung ulam ko crispy. Tiratan nyo yan. Boss yan ito sili. Dalawahin na natin. Boss. Sarap ah.